នេះសូមក្រុមជើញសម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាក្រុមជើញថ្លែងនៅសន្ទរកថាដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ Adam Vang Vien Tien Akea Rao Tut Vy Sam Anh Nang Pinh Sam Anh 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 អរលោកសីទាំងបងប្អូនជួនរងជាតិតាមបីសម្ពោធដែលប្រើប្រាស់នៅផ្លូវជាតិលេខ7ប្រវែងកៅសិបបីគីឡូម៉ែត្រពីរវងមូលខ្លាស្ទុះទៅដល់ភូមិរមៀកខេត្តក្នុងខេត្តកោះចេះអំបញ្ញមិញឯអាដាមវ៉ាក់វិធានបានន័យទៅដល់ឆ្នាំខាលឆ្នាំខ្លា ហើយយើងមកចំកន្លែងអាក្លាស្ទុះចំកន្លែងសើក្លាស្ទុះតែប្រទេសគឺឆ្នាំចិនឬវៀតណាមបានចូលទៅដល់ឆ្នាំខាលរួចស្រេចទៅហើយប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្មែរយើងការចែកឆ្នាំគឺនៅខែមេសាទើបចែកឆ្នាំប៉ុន្តែអ្នកដែលមានទម្លាប់កាន់ប្រពៃទីខ្សែស្លាយចិន តែទើបមកចូលឆ្នាំរួចមកហើយនេះគឺតែងចែកឆ្នាំនៅក្នុងរង្វង់នៃខែកុម្ភៈដែលទើបនឹងចូលឆ្នាំនេះប៉ុន្តែសម្រាប់កម្ពុជាគឺចែកឆ្នាំនៅក្នុងខែមេសាគឺភាគច្រើនគឺថ្ងៃ 13 ថ្ងៃ 14 នោះតែម្ដងគឺទេវតាថ្មីនឹងចុះមកជួសជំនួសទេវតាចាស់ ខ្ញុំមិនដឹងថាតើឆ្នាំនេះត្រូវឆុងជាមួយឆ្នាំណាទេក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំឆ្នាំនេះក្រេកគឺមិនសូវមានអីឆុងកើតទេព័ត៌មានអីធំជាងនេះក្រេកទៀតទេបើតើចិនគឺគ្រប់នេះក្រេកណាណាបើតើកៅអីអង្គុយស្អីស្អីហ្នឹងគឺសត្វតែអង្គុយនេះក្រេកបានតតែរាជវង្សកាលចំណងដើម ហើយនៅមកកិលេសក្បាលនេះខ្ញុំពិតជាមានការសប្បាយរីករាយដោយថ្ងៃនេះបានវិលមកកាន់ខេត្តកោះចេះជាមួយនឹងការសម្ពោធសមិទ្ធផលថ្មីមួយដែលសមិទ្ធផលនេះត្រូវបានរាយការណ៍ដោយអាយដាមទេសរដ្ឋតីសុតចន្ទថលលំបញ្ញវិញហើយក៏បានរំលឹកអំពីបញ្ហាតេតិនជាមួយនឹងជាមួយនេះ ដោយអាដាមអកេរ៉ូទូតវ៉ាងវិនទៀនខ្ញុំនៅចង់ចាំផ្ដាស់ណាស់ហើយខ្ញុំក៏សូមយកឱកាសនេះបញ្ជាក់អំពីគោលបំណងឬក៏ភាពលំអៀងរបស់ខ្ញុំកាលពីពេលនោះនៅឆ្នាំ 2004 ពេលដែលកម្ពុជាកំពុងជាប់គាំងខាងនយោបាយចិនមិនបានរងចាំ នៅការបង្កើតរដ្ឋាភិបាលថ្មីណាមួយនោះទេនេះគឺជារឿងសំខាន់នៅក្នុងទំនាក់ទំនងរបស់យើងតើអ្នកអាចនៅចាំបានថាឆ្នាំ 2003 បោះឆ្នោតរួចហើយភាពជាប់គាំងខាងនយោបាយដោយសារតែពហិការនៃបណ្ដាគណៈបកនយោបាយខ្លះបានបង្កើតឲ្យមានការអស់ពន្លាយ ប្រមាណជិត1ឆ្នាំទើបប្រកាសរដ្ឋាភិបាលបានពេលនោះគណៈបកប្រជាជនមានត្រឹមតែ 73 កៅអីទេប៉ុន្តែប្រព័ន្ធបោះឆ្នោតរបស់យើងប្រកាសរដ្ឋាភិបាលតម្រូវឲ្យមាន 2/3 ដែលត្រូវការដល់ 82 សំឡេងទើបអាចបង្កើតបាន ប្រទេសមួយចំនួនប្រកាន់ឥរិយាបថរងចាំមើលប៉ុន្តែសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតមិនចង់រងចាំមើលនោះទេដូច្នេះជំហានដំបូងលោកជំទាវឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីវាងថា
Hoàng Di à? Vũ Di, Vũ Di. Vũ Di. Lúc chụp theo bạn ở Ram Tây Vũ Di. Bán bỏ thuốc sản cách nơi bởi đây trên này chạy cao vào chỉ. Và ta tới. Không bởi khai cao mọc. Chúng ta tới bán tờ thuốc ca anh chơi. Vì ai đầm. Về chưa phải. Nâng. Từ lúc ai đầm hư chân tao nâng ai đầm. Hư chân tao chưa bởi thiên đi tập ở đấy. Lúc ai đầm về chưa phải cứ chia. Nơi dỗ rộng tầy. Bạn chơi trong tốt sản cách lời ca nơi xa thiền đá rát và chiếm đá trần. Đói mẩn rộng trăm ca và ca rát thả bị bà thamay nụ tỷ. Chẳng nói như cứ chơi chẳng nói được trong tròn trăm khẳng na. Nụ cứ ca hỏng phiêu và đưa ai mất chân chui ca tọp cho mò cặn hùm phía ấy sang rồi bỏ chư. Trong phía nụ hai bài dưới dây học phí ca to chọp mà căn phùm phía ấy sàn đi trong hạ đô chiếc ban lục yên bẩn tách chở môi nâng mà đa khai đợt tây thiết đợt rao ca cho chất tục đạ sẵn khăn từ lơ khai môi chẩm đột vẹ phon chở môi kể chế sương trang rát tà nạ kỳ môn đô kỳ hai môi phân ái tiết cứ chúc tức căn khai bà vỉa hay nó. Đối với hai bàn thì hai kẻ ách mơ khuyên hàm phí sát thân ở phía lấy để tốp chọp nâng đảm bán phùm phía ấy xa ní phía chân cứ miền chẳng nuôi ớt xâm nọng nâng ân ở tiên đảm bán xa thiên ả rát và kiểm lật chật tại tốp chọp rồi viên cực chết tức tức tranh tự rát tình ạ kỳ đi hãy tốp phía rát tình ạ kỳ đi tự một đô kỳ đi chánh vào sọc xuống khai cực chơi mình chánh tự phùm đàn đảm bán lai rồi hãy tốp chọp phí khai tân trái tân bèo hìa chanh tân bèo hìa tam là dạ phơi lê phẩm buôn phó nắng tam là dạ phơi lê học tập phí hoặc này hay là vậy ban trực trong tân thuê giang lịch trẻ à tay ta ca là bỏ dương vía chú chót xòm rắp và chỉ chôn đầu phùm phía ấy sàn và là bỏ dương đi bật mến hai chùm riêng bị bọt rụng đua cả trẻ. Đại lý dây thà cỏ chê phân hôn pinh vươn vinh bằng ngài. Hai mà sao mình nế bọt nế cả trang ban lô khâm nộp hì nế buôn xa chật mây đã chẩm nong chương thà cỏ chê phân hôn pinh vươn vinh bằng ngài đại chạm xa dục mình tam tù tù nế nế phỏng này. Phần tài lỡ ca chạy xa anh viên bằng đôi chân học tì trong thlop thua đồng nào mà can khai từng đi hỏi đàn miên rồi hốt tờ đàn miên biệt sao thà đôi chìa thà rát tà nạ kỳ đây sẽ chất mà chọn tư hỏi mà tư hỏi ọt chọn bảo vinh tì mà mên thà nạ nâng tờ dốc vào buôn nơi nóng tì hỏi mà chọn tờ lọc bảo vinh tì có một tay nạ thằng nụ bụi ba thư đồng ra khăn nạ nó cá tọp chọp trâm ta stung trang ta can ti krong phụ bình vì stung trang ta can ti krong phụ bình cứ trai phương đồng nào dạng chai ở dạng bê đỏ dù mà kháng thiết xong biên cô đai vui bằng cá ai bà tê cam và chiếm biên bố là hốt đỏ buồn bọn ta bị bố bay bàn chanh chỉ rụng riêng bố sẽ tự cách ti mùi cứ ti krong phụ bình. Pôl tỷ phí cứ khai bởi xe nụ. Ai pôl tỷ bay cứ khai bởi xe mỉ riêng. Ai xong trong prai khai pôl nơi ai xa ni cứ chỉ pôl xe tờ cách tỷ buồn. Tại tân chở môi nâng pa nhà hà. Cứ cả xe u xa căm nâng thuân thiên rai ra bỏ như. Đối chân này hơi ban chỉ nơi bê nụ khiêm miên sầm nào sầm nào sông đào bấy ôi tốp chốp rồi viên khai tử chế nâng sưng trẻ chỉ chùm hiền bà thòm chùm hiền bà thòm chùm nuôi ớt sầm nông bất chật trái bàn thư ca bì bì rù nâng khốn nông tùm hùng đài là ai đám vang vườn thiết bàn bà chạy thả
มันแม่นครั้นแต่ตมหุมตรงตรีทมสำหรับประเทศกัมพูชาตีก็ปัจจัยคือชี้จมด้วยตรงตรีทมจมด้วยอัตมร้องตรงตรีทมสำหรับปีภูมิลูกฟังได้สำหรับปัจจัยมองตะบรับมองกัมพูชาดิเขียงได้จำบานแทนเทียถาโดยกองวอลอัมพีปัญหาเตะตินជាមួយនឹងការដោះស្រាយមីនក្របមីននិងក្របបន្តពូសពេលនោះយើងនៅក្រណាស់នៅក្ររហូតដល់បើករោប្រាក់ខែបើករលួយបើកប្រាក់ខែឲ្យបុគ្គលិករដ្ឋរបស់យើងអត់បានផងជាពាក់ប្រាក់ខែអញ្ចឹងទេអាដាមវិញជាប៉ាវនៅក្នុងពេលដែលដឹកនាំធ្វើជាប្រធានអង្គប្រជុំនៅឯដល់អាយុណាន់ពេលនោះសម្រាប់ផ្ដល់60ម៉ឺនដុល្លារបន្ថែមទៀតសម្រាប់ការបោះសម្អាតមីនទៅតាមផ្លូវនោះទៅដល់ទឹកតែដល់ទឹកតែចិត្តខ្ញុំនៅចងចាំហើយពេលនោះយើងធ្វើផ្លូវគិតស្មានមិនមែនគ្រាន់តែកម្ពុជាវាយតម្លៃខ្លួនឯងខុសទេស្ថាប័នអន្តរជាតិធំធំក៏ដូចជាប្រទេសមួយចំនួនក៏បានវាយតម្លៃខុសអំពីការរីកចម្រើនដ៏ឆាប់របស់កម្ពុជាបានជាពេលនោះទាំងធនាគារអភិវឌ្ឍអាស៊ីទាំងធនាគារពិភពលោកទាំងជប៉ុនទាំងចិនវាយតម្លៃមកធ្វើផ្លូវកម្ពុជាទូទៅដោយមុនដែរសូម្បីតែផ្លូវជាតិលេខ65ដែលជប៉ុនសាងសង់គឺត្រីពង្រីកតែ7ម៉ែត្រតែ7ម៉ែត្រនៅនេះយើងពង្រីកកាលនោះដូចជាត្រឹមតែធ្វើដំបូងដូចជា7 8ម៉ែត្រតែឥឡូវយើងពង្រីកថែមដោយសារការកើនឡើងនៃចរាចរទឹកចំនួនបានបំផ្លាញយើងជាមួយនឹងការដឹកលើសចំណុះបានបំផ្លាញផ្លូវថ្នល់នេះយ៉ាងខ្លាំងយើងក៏បានស្នើសុំសាជាថ្មីម្ដងទៀតឲ្យមិត្តចិនជួយយើងថ្ងៃនេះយើងដាក់សម្ពោធឲ្យប្រើប្រាស់នៅផ្លូវនេះគឺជាចំណែកមួយនៅក្នុងចំណែកនៃការជួយរបស់មិត្តចិនសម្រាប់ការតបជាប់នៅក្នុងតំបន់ហៃសានដែលពោពេញទៅដោយធាវីការពីសាធារណរដ្ឋប្រជាមិត្តចិនហើយអ្វីដែលជាការគិតរបស់ខ្ញុំគឺមិនខុសទេកម្ពុជាជាបណ្ដាបានរៀបចំពលសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងប្រទេសរបស់ខ្លួនដោយនៅនេះខេត្តមួយចំនួនត្រូវបានចងភ្ជាប់ទៅក្នុងគេហៅតំបន់អភិវឌ្ឍត្រីកោណដែលរួមមានខេត្តកោះចេះខេត្តសឹងត្រែងខេត្តរតនគិរីនិងខេត្តមណ្ឌលគិរីប៉ុន្តែសម្រាប់យើងមើលហួសពីនេះទៅដល់ខេត្តប្រវីហាផងដែរដែលយើងបានតបជាប់ស្ពានឆ្លងទន្លេមេគង្គមួយនិងផ្លូវជាតិលេខ9គឺជាផ្លូវជាតិថ្មីសម្រាប់កលការតបជាប់ពីខេត្តសឹងតែទៅខេត្តណែប្រវីហាហើយខ្ញុំបានធ្វើដំណើររួចហើយនៅក្នុងពេលដែលខ្ញុំធ្វើដំណើររយៈចម្ចួន6000គីឡូម៉ែត្រកាលពីពេលនោះខ្ញុំបើតាមផ្លូវគោកទាំងអស់ខ្ញុំចង់នឹកតាំងមើលអំពីទីកន្លែងដែលធ្លាប់ប្រយុទ្ធគ្នាធ្លាប់វាយគ្នាកាលពីដើមតែឥឡូវវាយ៉ាងម៉េចឆ្នាំ2016ខ្ញុំធ្វើដំណើរចាស់ខេតទៅកាន់តំបន់កន្លែងដែលធ្លាប់វាយគ្នាតម្រងដើម្បីខ្ញុំធ្វើការវាយតម្លៃអំពីកត់ស្ថានភាពប្រទេសដែលមានសង្គ្រាមស្ថានភាពប្រទេសដែលបន្តពីសង្គ្រាមនិងស្ថានភាពប្រទេសដែលមានសន្តិភាពនិងមានការអភិវឌ្ឍរួចហើយខ្ញុំបានធ្វើដំណើរ6000គីឡូម៉ែត្រកាលពីពេលនោះហើយដែលពង្រាយពេលនោះហើយក៏ជាពេលពង្រាយដែលខ្ញុំពង្រាយសាលារៀនយ៉ាងច្រើននៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌខេត្តសូម្បីតែខេត្តកញ្ចេះមានអាប្រមាណជាន់នៅទីរួមខេត្តណាចង្អុលទៅទីរួមខេត្តតាណា
tới cái này mình chúng nó là trời tư bảo đó tới này mình cho vào kia khó mà bảo đó cho bụp chân rồi chúng nó tới cái na trời tư chúng nó khó tư bởi vì chuẩn vên thiết à đây chúng nó tới cái này cái này tí rụng khai ai tưng tái anh ta cái khảo cái này nhưng coi cái này cái phong thông dương chúng nó tới cái này cái phong thông tới cái này mình phong thông tới cái này trong cua tơ trâu và chẹ bẩn tay lỡ ba nhà hát ca hát bị vót sai từ cây sừng cùm trong ban sừng kết bị lơ giòn ho bị lơ thòng phiêu cái chạm không phê được trong thua đồng nào máu nơi không đan đây khai cái chạy là bò dương đi miền sập bồ đôi cửa su trường môi nâng đồng nam u xa cam sền thiết đại chỉ phải bôi nơi xây được cách cho bó cao vị trí có vấn đề cục khai tặng hóa sức tầm với ca áp vọt trong cua tay này dây thả mía đại dương bởi lực nơi không khai một đô gửi rồi dạ bê bảo man chương bảo mối khai vớt khai dương bởi lực ban mà quan bảo mối rối hai xăm mối gửi lô bởi lực bạc thay đi nâng nguyên đồ bài ca chỉ tu tới khăn ông muối sắp ở đa dương bởi lất ban chết mở rối cửa lô ai thao bị phát sắp tới mở rối cửa lô nó càng để cho tới càng để cho tới chẳng ban chỉ khi ông đã cô nâng bố xe tự cách nơi tư hệ sản cứ cả xe u xa càng nâng thôn thiên rai là bỏ như thôn thai thôn thiên rai là bỏ như dương bản toàn sao chưa được hoa được lao tê dương đầu miền rai bọc xịt dương đầu miền chung thò dương đầu miền cả lai để bật lật miệt là tỷ tiệt dương bản toàn ban pra pra được lao tê tớp đang chắp pram bật lật miệt không được dạ cá bổng muôn bổng bật khai cả lo tới đi đại dương bản lao pê đi miệt về bản toàn tới chỉ tức đáp tê vía ban mà phân phụ bơ rơi hai sắp bôi cả lô trong bạc mơ nơi không nơi không hoạt áp đã rộn trầy u xa hà rai nơi thảm bộ suy xẹp bàn phá rơi mà ở trong hãy chỉ thơm ra cứ ngày chăn nơi ngày sắp cứ miệt ca rìa ca ở phía chủng đốn miệt đã phá lật bàn về là dương phá lật tay chỉ miệt đông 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 khlác bảo phê cả lô đông khlác xam sắp cả lô đông khá chiến đọc của lâu rồi hai bạn dưỡng đất về đến tới chấm ránh tới chiếm miếng kể ta miếng tức đọc nơi em ở tới Australia đó dân ca bán xe màn bọc xe ông đấy cứ trở ấy lấy đầm năm đâm đâu để dưỡng bán đâm được nó khét tập buôn khét phẩm án đi dưỡng bán đâm tranh phi tin đi bà tôi đây dưỡng bản toàn về ca kê này cũng còn cả đời có vật đá cao su xoay chân tì mở rích nâng đầm năm đợt tây tiết cứ tới ba nom chanh tầng bỏ tê tam rồi dạ nom chanh và tổ tiết đào phóng nâng tam rồi dạ nơi ca cai chân này xâm rạp ca nom chanh tới chiếc phần lật tập hóa xâm rạch phóng này trong xâm bài đi đi đời xa tê ở với đây chỉ ca cất cu cu huyết bản tóc bị sân để phía phái dương trang cú huyết trong ba thì dương dạng chứ mà trưởng môi xã ca rây là bọc trong khổng rây ra thật vả trong thật xả má ra nà cam tạ khang là dấu bài viên mà khúc khăn thế ra tạ ba nâng là dấu bài viên ớt khúc khăn thế tại vì xả má ra nà cam rút bộ bọn miền này tha ca tọp chọp bàn sẽ gây tha phải chứa bó rốt ca phải chứa nâng tu tem phải đi chứa nâng chạc cảnh chứa tao tự tu bàn nơi ca áp phải vọt đôi đôi khỉ đôi chân này hơi bàn chìa lâu đây kì khơi play khoát khoai sao ta chẩm lót tôi mũi nữa rồi viên khét có không chìa mũi nữa làm cắt phô sát ta chọp chìa mũi sầm lột rồi bó khét bắt bóng nơi ta tập bắt nắng kể vì nó chọn chọp tọp chọp kia hỏi tọp chọp kia
bánh hà ca đăng kỳ chút. Bảo dưỡng con ta tha, ai cứ biết bởi tới hơi. Bọn ta túc, ở nơi chẳng lọc và hào. Mà ai vừa đồng đá ban, ta bởi chỉ chuôn bực bẹ lửa quay. Bọn khó phí biết, đá bởi chỉ bỏ rát dưỡng ban để dưới ca bị nam tha. Rát tận ạ gửi đây sẽ chết mình chọn tư, mà tư hơi mình chọn bảo vinh. Mà mết ban sẽ gây tha. Còn tư miên bộ phun rư sấy sát, sẽ lành con nơi nấu con. Cho bộ phun đá mê nơi bộ phun chống đi. Bọn ta con, vừa bỏ bạc mau phê. Hãy xem club thua đầm nào luôn anh ta mà đó. Vì khai trọt tình đạo kỳ đi, cho họ khai tương tài. Về lúc chân năm bà bọn bố rơi cao sấp. Đầm nào ca cho cha chơi thầy cho cha tới. Hãy xem nơi cơ bởi tế miễn ca nghe được kêu tầy thư. Kêu tầy rung muôn đô kỳ đi, bọn tớ ta mà thọm về cái chạm. Hãy bát kêu mau rọt tình đạo kỳ đi. Bởi đó, bọn ôn sao cũng ai khi ông thua tổng áo tạm lời cụ ở sao. Bởi bọn bọn cắt vay, vay tạm lời ra bao nhiêu. Vay tạm lời. Bọn khi ông dùng thà, à lâu là na khách, tầm bình bây giờ, tạm và tham việc chạy. Tục ở khi ông tầm. Miền ấy mau tổng áo khí, mau xí bay cho môi nâng. Vì rốt tổng áo khí, mau xí bay cho nơi này, mau phải cho bây giờ nghe kìa. Bao xí bay nơi đây phiên giải phóng. Phiên giải phóng. Hai ban thua tổ đáo bà đo. Một đôi kỳ. Bà tốt tớ tương tài. Bà tốt tớ chôm chôm thua đồng nào phí tương tài chôm mò. Cái chè đòi phân cô thiệt. Cái tàu phân đá cho hòa lý chè. À hình chân có hình chân đây. Bố đời xa bên ca nghe đồng bình phóng hay à phúc vẹt cắt. À phúc chôm vẹt. Vẹt này cú vẹt. Nơi một tí bếp ca là mai phóng khó phở nháp tà lọc tay phương phình. Phương phình vịnh. Bọn tay lấy đến sát thái đã phía viên mà đôn bê bốn đi. Bọn người đi phá lưu hai. Bọn người đi một tí bếp hai. Bọn người đi sẽ la riêng tay cho bối điện. Chân thế bàn máy xua. Hòa thón. Thạc mê. Sao để chọc để tê ế bảo mạng đấy ạ. Khát cái chê. Chùm nuôn con sao mình chào anh thị. Bọn tay sơ đi tê ê miên rốt đó sai sập răm đấy. Sai sập răm đấy. Khi ông cầm phúc thật kết. Chủ môi ai đám phong chuôn ở rộn. Nó bốn lối khi ông kết thả. Khi ông chuốc chủ môi nâng sơ đi tê ê ní. Giọt tay nét khát cả đá nâng phân ông bình tê. Đàm bây tờ chuốc nâng tì cọng phân ông bình. Hải sơ nâng tam bà đá khát. Cứ trâu. Trừ thua tạm online. Có vấn đề khi ông kết thả. Tên phụ cho ai khét. Đã ban ôm một thòm côn sơ. Đi tê ê. Tên krong ca nghe. Đại cho tam bà đá khét. Chùi tam khét. Tên côn sơ. Tên ở phụ mà đai. Trong tay tì krong rùm vịnh. Tên khi ông kết thả. Trâm tay mà phân bộ phân rơi nè, thầm mà phân bởi rơi nè. Thầm tăng cọng cú xa tiết. Cứ dương ai tật tu riêng chọn nơi phụ bình. Tô bây tha lấy rụp nơi tì cọng phụ bình. Hà ô mê cọng nè. Cô biết đi. Vì cát lai vẫn tách. Có vẫn đang kêu kết thật thơ bà. Bố. Đôi chìa nhóm cọng đát dương. Đôi chìa ngay mà phây phẩm bấy. Rồi bà nhà đã tới rộng trăm, có mấy chút dù hơi. Vui vui, bà đám nhà tới vui vui. Chào chào. Đại chia sơ nể tê ê. Có mấy chút dù hơi. Có bọn ta, giữa ổn đức xe mạng ta, tầm nạc ca riêng tạm online. Hai tầm nạc ca COVID. Bọn ta bay chiếc mênh mênh. Chào chào rồi bao nhiêu bà lòng chọc. Đi tê ê, rồi hốt. Tại đó mà phân bà bà rơi nè. Chịp, chịp mà phân bà bà rơi nè. Đã ca về môn trâm tạ buôn rơi nè. Pram rơi nè, bà năng thế. Chắp tăng phim bà môi cần áp nè. Nam giả bố ngô. Ai lang bà ra bà ra. Phần tay lương đi. Đi tê ê lang đó chịp mà phân. Hình chắc không?
Krom hôn chiếc bóng cứ chiếc krom hôn mũi để tay tay chui ô bật thóm iPad sẵn rạp ai côn sơ ta đang bệnh chia tình ai kê bởi lít rối hai đôi chìa nom bỏ đo dọc máy ngay mà phê phi dân khi ông cầm nót đôi chìa chua sơ để tê ế nơi ngay ti mà phê phùm bầy dân khi ông xong phải chết trong và các thà nâng tật tua đi xa thì tế ế nơi ai tì cọng rụt vĩnh hỏi xong và cô ơi à nhà thô khai tầng ơ chú ai khai mò thì đi chọn à khai trời tật tua khô trời lỡ ca chôn con xa bố cho bố ở phố mặt ái tới tì cọng rụt vĩnh chênh thay sẵn thà kia ấy luôn ai tư dạ dạ chưa ạ bố khai biên lui hỏi khai thân biên lui tròn chương càng lừa tiệt bà lô chủ tiêu mang dòng on rừng nè đó tây tiết chui sất tầm ô tô mà nè mà cứ ngồi tờ hơi chẳng thế phân trai dầm khăn chào chào chọn chuông để vô ràm rây chuông để vô ràm rây hai thì vô ràm đấy cứ trong chút sơ phở cái rồi bảo như là mấy chỉ ca lước tức chất sắp rạp ca riêng sâu ca riêng sâu chẳng ai lấy đi cả chê ngơ tới tam sẽ tê tê đi cả chê đại miên miên pram sọc phần tay cả chê miên sạc con vượt chia lây chuẩn luôn môi cần lái miền vật chia lại đập bì chém ban sẽ gây tha bờ cất chia một chung một phía cứ khăn nóng mà mặc à mà sóc miền vật chia lại bì này miền à nô vật chia lại xe sập bầy khăn nóng bê đặc khát đi cứ miền à nô vật chia lại ha miền miền sai sập bay khung sập cạn trang quan sập cây thác à nô vừa chưa lấy mùi mùi đặt trong prau bia thằng mùi giang tay chứ mùi giang tay giang cây cao ai chưa được thơ phi ai chưa được thơ bay tạm khung tôi khung thùng ai sẽ la riêng cứ phạm thông mà sạc xa miền pi rồi phải sập của mùi sẽ la nông phê đại dương miền thum pi rồi cao sập rằm chấm cứ nơi quá phu mà chỉ muốn phân là phu mà là phải chỉ phu tôi nâng miên mà tay chẳng đôn mà rồi pi cả lại ni hơi ca cắt bật thôi cùng liết rồi viên ti không được chưa nó bót việc bán đậm đá ca bèm đi liết đậm đá ca bèm đi bà dương túc ai chưa nó bọt nơi tay bật to đa đâu phụ chưa làm bà dương ai túc ai chưa nó bọt phụ miên à kia sử dụng pra bà dương túc ai chưa nó bọt mần miên tức giả mần miên sẽ la riêng mần miên mần ti phết cục quan thì cả cắt bật hơi cũng liệt rồi viên ti không được chưa nó bọt viên nơi ta thơ mà bát nơi tự mà ai lấy nữa giờ nơi chụp chung kia nơi tì ni sầm liếc bộ phía nhạc tăng ác kia nơi tì ni có mẩn mát chưa sầm liếc bộ phía ăn chiếc nhạc mau phim phinh vậy ná chôn cá còn ba chiếc nhạc mau phim phinh tiết đời xa bật đại lời chơi đời xa sầm mây Covid nhạc lụa cà rếm à cà rếm liếc bó này lụa sợ đa chứ mà sẵn lụa sợ đa chứ tại sao mà đang ta liếp sai liếp thứ mấy liếp thứ mấy trong nơi chăm ta nghe em hình ta lại cót nơi thơ chia lê kha bạc hãy tới đúng không ạ trong mau đi trong mau cái chế mau chả đón mau chả đón sẽ lá khai dương cao phí cho nó đúng không sạp tì tui dùng giúp sạp tì tui dùng sạp lá khét
ហើយតែឡប់មកវិញអញ្ចឹងយើងបើក្បែរច្រាំងធម្មតាស្ត្រីរបស់យើងតាមមាត់ទន្លេទៅមួយទឹកទន្លេមិនអញ្ចឹងតាញ៉ាំអីគាត់និយាយចេះគាត់ថាអ្នកស្រុកគេចេះມັນចាំបាច់គ្រូមេទេក៏ស្អាតជាងអ្នកពេញទេពាក្យថាគ្រូមេស្អីបានសង្កេតថាតែងខ្លួនស្អីស្អីទៅឥឡូវសម័យនេះគឺសម័យគេតែងខ្លួនយើងទៅហាមឃាត់គេមិនបានទេហើយយើងក៏ចង់ឲ្យមិនថាគេតែយើងទេយើងក៏ចង់ឲ្យប្រពន្ធយើងស្អាតយើងក៏ចង់ឲ្យកូនយើងស្អាត
87% ចាំបកតទឹកនឹងមកបោះទីតាំងនៅខ្ញុំសុំបកកើតបានដើមឆ្នាំនេះទេបាទបាទខ្ញុំសុំបកកើតគុំថ្មីបាននៅឆ្នាំ2000ដល់ឆ្នាំ2024ខ្ញុំជឿចេះសម្រាប់ខេត្តមួយចំនួនដែលជាខេត្តអភិវឌ្ឍថ្មីផ្សោងដូចជាខេត្តកញ្ចេះទឹងត្រែងរតនគិរីមណ្ឌលគិរីព្រះវិហារខេត្តទាំងនេះអាចយឺតបន្តិចប្រៀបធៀបជាមួយខេត្តខាងក្រោមដែលមានអគ្គិសនីប្រើប្រាស់គ្រប់ភូមិរួចទៅហើយដោយសារអីគាត់ទៅទៅចាប់ដីថ្មីឬក៏ទទួលដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចថ្មីសង្គមគិច្ចនៅទីនោះអញ្ចឹងការភ្ជាប់បណ្ដាញអគ្គិសនីទៅកាន់ទីនោះមានការលំបាកក៏ប៉ុន្តែសម័យនេះហើយក៏មិនមែនជាសម័យដុតច្រឡោះហើយក៏ជាសម័យដុតអាដែលគេហៅថាជាគៀងបន្តទេគឺជាសម័យប្រើធុងអគុយប្រើធុងអគុយប៉ុន្តែយើងនឹងប្រោប្រាច់ធ្វើឲ្យជនបទរបស់យើងគ្រប់ភូមិទាំងអស់មានអគ្គិសនីប្រើប្រាស់ដែលឥឡូវគ្របដណ្ដប់រហូតដល់ប្រមាណពីណាការឧស្សាហកម្មមកគេដល់រ៉ែដូចបាទ 3% បាទភូមិ 98% ហើយ 98% នៃភូមិដែលមានអគ្គិសនីប្រើប្រាស់រួចទៅហើយអញ្ចឹងដល់សល់ 2% ទៀតតើសម្ដៅទៅលើខេត្តណាខ្ញុំសម្ដៅទៅលើកញ្ចេះតឹងត្រែងរតនគិរីមណ្ឌលគិរីព្រះវិហារដែលជាខេត្តមានការអភិវឌ្ឍថ្មីចំនួនភូមិដែលនៅសេសសល់នេះយើងត្រូវតែបន្តការខិតខំដើម្បីឲ្យប្រជាជនមានអគ្គិសនីប្រើប្រាស់ទឹកស្អាតក៏ដូចគ្នាទាញទៅយកទឹកស្អាតទៅបន្តដល់លេងដងទឹកស្អាតឲ្យខ្លាំងបន្តិចឲ្យខ្លាំងបន្តិចដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាទឹកស្អាតនេះជាផ្នែកមួយនៃផែនការអភិវឌ្ឍរបស់យើងផែនការអភិវឌ្ឍរបស់